Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün köydeyiz. Bahçemizi suladık. Şöyle 3-5 dakikalık bir video çekeyim dedim. Hem köyde bir görürsünüz. Bu söğütün kurumuş dalı. Şu dallardan kuruyor. Pamuk gibi havada uçuşurlar. Maşallah şunlara baksanıza abi. Bu pitlengiç eriği, bu eriyor, siyah hale geliyor ama şu anda çok eski. Maşallah baksana. Tabi bahçeye suladıydık. Suyun fazlası da buraya kadar akmış. Buradan da tam şurasında da çay var. Bu da meşhur çarşamba çayı. Şuradan şöyle gidiyor arkadaşlar şöyle. Şuradan çapamızı da alalım. Şunlar nohut. Tabii pek olmuyor burada da. Yine de ekiyoruz. Bunlar da beyaz fasulye. Tabii şu değnekli olanlar da çalı fasulyesi. Bu da kabak. Tabii daha olmamış, kabağı yok.
Arkadaşlar köyde oksijen bol. Çekebildiğin kadar ciğerlerini. Şurayı görüyor musunuz? Bunlar da patates arkadaşlar, şunlar. Tabi bilen bilir de bilmeyen için söylüyorum. Patatesin içerisinde bulabilirsem bir marul yiyeceğim ama bunun içerisinde nasıl bulacağız? Buldum işte. Şimdi bunu çeşmede yıkayıp yiyeceğim. Bunlar da kıvırcık marullarımız. Şu düz. O da kıvırcık. Evet arkadaşlar, şu da bezelye. Tabii büyümemiş, daha olmadı. Sağda çiçeğine. Buradan da çileğimizi de toplayalım. Videomuzu bitirelim. Orijinal. Tabii bir tarafı kırmızı, bir tarafı beyaz. Güneş yer alan yer beyaz. Şöyle gidelim. Yeni sulanınca batıyor. Tabi burada da bak fişnemiz var. Şöyle göstereyim, daha olmamış. Şöyle son bir kez yavaşça bir daha çekeyim. Videomuzu bitirelim. Burada kirazımız olmuş. Acaba bakalım tadı.
Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.